それでは時間になりましたので、本日は1月に着任されたばかりの、クリスチャン・マセ駐日フランス大使の記者会見を始めたいと思います。大使の略歴についてはお手元にも、資料が渡っているかと思いますけれども、パリ政治学院、国立行政学院を卒業後、フランス外務省に入省され、外務省の中枢を歩んでこられた方で、前任はグローバル化開発パートナーシップ総局の局長ということで、欧州はもちろん、グローバルな問題全般についてですね、お話をしていただけるというふうに考えております。まず最初に大使の方からご挨拶をいただきまして、その後、会場から質問を受け付けたいと思います。司会の方企画員をしております毎日新聞の坂東が担当させていただきます。通訳の方は大使館の三宅さんにお願いいたします。それでは大使、よろしくお願いいたします。皆様、こんにちは。Bonsoir à tous en français. Je vais poursuivre en français parce que j'ai commencé des cours de japonais, mais mon niveau n'est pas suffisamment élevé pour que à ce stade, je m'aventure à commencer à parler vraiment japonais. 日本語の勉強は始めてはおりますけれども、まだまだこの先も日本語で続けるのは大冒険でございますので、ここからはフランス語にさせていただきます。Je suis trop timide pour cela. まず何よりも私シャイでございますので、これから先とても日本語でなどできないと思っているところです。Je suis vraiment très heureux d'être au Nihon Kisha Club et pour moi c'est donc ma première intervention devant un grand groupe de journalistes et ma première conférence de presse au Japon. Je suis arrivé il y a un mois et donc pour moi aujourd'hui c'est un jour important. こうして今日日本記者クラブで大勢の方の前でお話をさせていただきますことをとても嬉しく思っております。ちょうど日本に着任いたしましたのが約1ヶ月前、そしてこれだけ大勢の方の前でお話をいたしますのも初めてのことでございますので、今日はとても記念すべき日だと考えています。Et je suis très honoré et très reconnaissant à vous tous d'être venus aussi nombreux pour cette occasion. Et aussi, je voulais remercier Monsieur Kenji Bando d'avoir bien vouloir modérer ce moment. とりわけこれだけ大勢の方においでいただきましたことをまた光栄にまたありがたく思っている次第でございますが、今回のこの司会進行を務めてくださることになりました坂東さんにもお礼を申し上げます。Je vous propose très brièvement, donc pendant les 10 minutes, un quart d'heure qui suivent, de vous dire qui je suis, d'abord. Deuxièmement, de vous dire quelques mots sur les relations franco-japonaises, telles que je les vois, et ensuite de vous dire un peu ce que je compte faire en tant qu'ambassadeur de France au Japon. 最初に少しお時間をいただきまして、約10分から15分ほど私の方からお話をさせていただきます。まずは自己紹介をさせていただきました後に、日仏関係について、そしてまたさらに最後の部分といたしまして、駐日フランス大使として何をしていきたいのかということをご説明してまいります。Alors, tout d'abord, en ce qui me concerne, donc je suis né à Sète, qui est un port au bord de la Méditerranée, la ville de Georges Brassens, qui est un chanteur français connu, en tout cas en France, et puis également d'un grand poète qui s'appelait Paul Valéry. Et j'ai toujours vécu dans le sud de la France. Je vous dis cela parce que chez nous, en France, les questions je crois que c'est la même chose au Japon, d'où l'on vient compte beaucoup dans la construction de sa propre personnalité.
個人的なことを少しお話ししたいと思います。私はセットという地中海に面した港町の出身でございます。有名な人といたしましては、フランスで大変に有名なジョルジュ・ブラサンスという歌を歌う人がいますけれども、その人の出身地でもありますし、詩人のヴァレリーの出身地でもございます。このような話をいたしますのは、フランスでもそうですが、日本でもやはりどこの出身であるのかというのが非常に大事であるというふうに承知しているからです。生まれがこのようにセットという町でございまして、南の方でずっと育ってまいりました。Donc je suis un enfant de la Méditerranée et je dois dire que l'hiver à Tokyo me rappelle justement les hivers que nous avons dans le sud de la France, c'est-à-dire avec un beau ciel bleu et un soleil qui brille. このようにどちらかというと地中海の方の出身でございますので、こちらに参りましてから冬の青空というのは幼い頃の自分が経験した冬を思い起こさせてくれています。Pour mes études supérieures, donc je suis allé à Paris où j'ai fait des études d'économie, de gestion des entreprises et de sciences politiques dans une école de gestion des entreprises qui s'appelle l'ESSEC, à l'Institut d'études politiques de Paris, ce qu'on appelle Sciences Po, et à l'École nationale d'administration qui, comme vous le savez, est l'école qui en France forme les hauts fonctionnaires. そして、高等教育を受けるためにパリの方に出たわけでございます。経済、まずは政治学院の方で勉強いたしましたし、またさらにエセックという学校がございますが、そちらの方で会社経営等のノウハウを学びました。そして、さらに国立行政学院、通常エナと呼んでおりますけれども、こちらの方でご存知かと思いますが、ほとんどのフランスの公務員の登竜門となっているところでございますが、そちらで勉強しております。Et je voudrais dire simplement que l'ESSEC dont j'ai parlé a un accord de coopération avec l'université Keio à Tokyo. 私が出ましたエセックでございますけれども、日本では慶応大学との提携が実現しています。Et puis, après l'École nationale d'administration, j'ai choisi la carrière diplomatique. Vous avez, je n'y reviens pas sur le parcours puisque vous avez mon curriculum vitae sur la table. Mais donc dernièrement à Paris, je m'occupais notamment des questions économiques et ce qu'on appelle des affaires globales. Et notamment, j'ai été tout à fait impliqué dans la préparation puis la conduite de la présidence française du G8 et du G20. Mais dans le G8, je suis là depuis plusieurs années. Notamment, j'ai pu participer à l'ensemble de la présidence japonaise du G8 en 2008, qui a été un très grand succès. Le sommet de Toyako a été un très grand succès. そして、国立行政学院を出ましてから外交官の道を目指したわけでございます。そして細かいことにつきましてはお手元に私の履歴書をお持ちでいらっしゃいますので省略をさせていただきたいと思いますが、日本に赴任してまいりますちょうど前が外務省の中におきまして経済、そしてまたさらにグローバルの問題等に全て変わってまいりました。その中で G20 ご存知のように昨年はフランスが議長国でございました。そしてまた G8 の方に携わったわけでございます。G8 に関しましては少し前からすでに関係しておりましたので、2008年の洞爺湖サミットなどの際にも私はフランス側として参加をしておりました。このサミット大変に成功であったということを記憶しております。Et donc mon souhait après cette période était d'aller dans un grand pays qui soit à la fois membre du G8 et du G20. Et donc c'est la raison pour laquelle j'étais très heureux lorsque mon gouvernement m'a proposé de représenter la France au Japon. このような経験を積んでおりますので、その次の行き先といたしまして、できればG8 の参加国のどこかで大使として仕事ができないかというふうに考えておりましたところ、フランス政府の方から日本へ行くようにという話がございましたので、大変に私は喜んでその役を引き受けたわけでございます。Et juste sur une note plus personnelle, donc je suis marié. Ma femme va me rejoindre la semaine prochaine. Elle travaillait encore, donc là maintenant elle a arrêté son travail donc pour me rejoindre la semaine prochaine. Et j'ai 3 enfants, 3 garçons qui maintenant sont dans les études supérieures, donc les poursuivent en France, mais ils vont venir dès la première occasion et j'en ai déjà 2 qui vont venir pour la floraison des sakura.
さて、より個人的なことをお話しいたしますと、私、結婚しておりまして、妻はつい最近まで仕事をしておりましたのですが、来週にはこちらの方に合流することになっております。そして3人子供がいます、男の子ですけれども、すでにもう高等教育に進んでおりますので、残念ながらずっとこちらにいるというわけではございませんが、機会があればすぐにでも日本に行きたいと言っております。2人ほどちょうど桜の開花の頃に東京の方に来ることになっています。Alors, en ce qui concerne les relations franco-japonaises, ce qui me frappe, c'est l'intensité et la proximité. Premièrement, ce qui est tout à fait frappant, c'est que fondamentalement, ce qui nous rapproche d'abord, c'est la culture. さて、日仏関係でございますけれども、やはり何と言いましても非常に密接な関係であり、そしてまたそれが非常に深く浸透している関係であるということが印象的であるというふうに思っております。その中でもやはり最も目立って良い関係であるのが文化面ではないかと思います。Il y a un appétit, je crois, tout à fait extraordinaire de part et d'autre pour la culture de l'autre. つまりそれは日本側もフランス側も相手の文化を知りたいという非常に大きな関心があるからです。Vous savez qu'un des plus grands écrivains du XXe siècle français donc a été ambassadeur au Japon, il s'appelait Paul Claudel, et il avait une expression, je crois, très juste, qui était que entre la France et le Japon, il y a une sympathie instinctive. 20世紀のフランスを代表する作家として、また外交官としても大変に有名な人がいました。ポール・クローデル、日本でも大使をしたことのある人間ですけれども、この人が非常に的確に日本とフランスとの関係を描いていました。日本とフランスとの間には本能的な好感度をお互いに感じ合っているというふうに言っていました。Et on le voit naturellement encore tout à fait maintenant. Si l'on regarde en France, moi j'y étais, donc j'étais à l'inauguration à Versailles de l'exposition Murakami, qui a été un événement extraordinaire en France. Et puis aussi, juste avant de venir, j'ai été voir notamment l'exposition de Yayoi Kusama au Centre Pompidou à Paris, et avec un énorme succès aussi. Donc dès qu'il y a un événement sur le Japon en France, les foules se déplacent. 私自身もそのような経験を最近しております。例えば村上隆展というのがベルサイユで開催されましたときに、私このオープニングの方に参加してまいりました。また日本に参ります少し前にポンピドーセンターで開催されております草間彌生展を見てまいりましたが、こちらも大変に盛況でございました。日本関係の催しがありますと、大変に多くのフランス人がそちらに向かって興味を示すというような状況があるかと思います。Vous savez que les architectes japonais qui sont très renommés dans le monde sont très connus et très présents en France, puisque le Louvre, la branche du Louvre qui se trouve dans le nord de la France a été construite par un architecte japonais, ainsi que le centre Pompidou de Metz. またさらに建築の分野でも大変に日本の建築家の方々が世界中で注目されておりますが、フランスでも同じような傾向にあるかと思います。例えばフランスの北部の方にルーブル美術館の別館が今現在建築中ですが、そちらを手掛けられたのが日本の建築家ですし、またメッツという場所にできましたポンピドーセンターの別館も同じように日本の建築家の手によります。Et le mois prochain, nous aurons un événement très important qui a lieu tous les ans en France, qui est le Salon du Livre, qui est un événement considérable pour la vie dans la vie culturelle française. Et cette année, l'invité d'honneur est le Japon. Et il faut savoir que la deuxième langue traduite en France, après l'anglais, est le japonais, à la fois grâce à l'appétit des Français pour la littérature japonaise, tous les nouveaux auteurs japonais, mais aussi grâce au manga, les Français étant les premiers consommateurs ou lecteurs de manga dans le monde, en dehors du Japon. Et il y a une grande exposition au Centre Pompidou aussi à Paris sur ce que l'on appelle la planète manga.
そしてまたさらに来月になりますが、フランスの文化シーンの中でも非常に大きなイベントとして注目を毎年されておりますブックフェアが開催されます。このブックフェアですが、今回はゲスト国として日本が招待されることになっております。またさらにあまり知られてないことではないかと思いますが、今現在フランスで翻訳本として出版されておりますもの、英語の次に次いで多いのが日本語のものでございます。それだけやはり日本に、そしてまた日本の作家に対してフランスの一般の人たちが関心を持っているということだと思いますし、もちろんその背景には漫画もあるのではないかと思います。何と申しましても、日本以外の国で最も多くの日本の漫画を読んでいるのがフランスだというような統計的なものがございます。そしてポンピドーセンターの話を先ほどいたしましたけれども、今現在ポンピドーセンターの方ではこの漫画について非常に大きな展覧会が開催されています。Donc cette proximité, j'allais dire culturelle, et cet appétit, c'est le socle. C'est le socle pour une relation très riche sur le plan diplomatique, puisque nous avons eu toujours des relations politiques très, très étroites, et qui sont actuellement en cours de rehaussement encore, puisque nous avons eu la visite de Nicolas Sarkozy donc le 31 mars, qui a été suivie d'une visite du Premier ministre et de l'installation en octobre et de l'installation d'un dialogue stratégique au mois de janvier au niveau des ministres des Affaires étrangères. Et ce que nous avons notamment constaté au mois de janvier, c'est à quel point nous avions la même vision, nous partagions la même vision du monde, nous partageons surtout les mêmes valeurs, et c'est très important dans ce monde qui bouge, qui change, d'avoir des valeurs communes. Et aussi, je rappelle que la France a été le premier pays à soutenir donc la candidature du Japon au Conseil de sécurité des Nations Unies. このような文化面での密接な関係がおそらく日仏関係の一番の基盤になっているのではないかというふうに考えます。それを一つの支えといたしまして、他の分野におきましても大変に良好な関係が続いております。外交面に関しても同じです。また政治的な分野におきましてもその関係というのは強まる一方だというふうに私は承知しております。昨年の3月の31日にはフランスのサルコジ大統領が来日をいたしました。また10月にはそれに次いでフランスのフィヨン首相が、そしてそれを受ける形で今年の1月には両国の外相が戦略的対話というのを実現しております。その際にもいかに日本とフランスとが非常に共通点を多く持っているかというようなこと、またさらに同じ価値観を共有しているかということを再確認することができました。Sur le plan économique, je vais je vais résumer. Sur le plan économique, nous avons aussi des relations très extrêmement étroites. La France est le deuxième investisseur après les États-Unis au Japon. Et le Japon et la France est le premier pays d'investissement du Japon en Europe continentale. De part et d'autre, il y a 70 000 emplois qui sont créés par les entreprises japonaises en France et 70 000 emplois au Japon créés par les entreprises françaises. そういう背景がありますからこそ、日本の国連の安保理入りもフランスは支持しているわけでございますが、経済においても同じように良好な関係があるということを忘れてはいけないかと思います。まずは投資に関して申しますと、日本におけるフランス諸外国からの投資国といたしましてはフランスが第2位であるということ、またさらにヨーロッパ大陸の方で一番多くの日本の企業を受け入れているのもフランスであるということが言えるかと思います。そうしたお互いの企業の進出によって双方の国で日本とそしてフランスがそれぞれに創出した雇用というのが同じく両方で7万人程度ということでございますので、非常に大きな関わりがございます。Et au niveau commercial, les résultats sont plus modestes, mais nous espérons que l'accord de partenariat économique que nous sommes en train de négocier entre l'Union européenne et le Japon permettra de relancer, d'augmenter donc ces échanges commerciaux. 貿易面を見てまいりますと、数字的にはさほど大きいものではございません。ですが、これからさらにこの数字を伸ばしてまいりたいと思っておりますので、EU とそしてまた日本との間で交渉が進むであろう FTA の成果を私どもは期待しております。
Cette proximité, donc, qui est vraiment la marque de la relation entre le Japon et la France, s'est manifestée, bien sûr, au moment de la catastrophe du 11 mars, parce qu'il y a eu un sentiment de proximité de la part des Français vis-à-vis du peuple japonais et aussi de solidarité avec de multiples expressions qui a été extrêmement fort. このようなフランスが日本を非常に近い存在として感じているということは、例えば昨年の3月の11日以降もさまざまな形で表現されてまいりました。フランス人全員が日本の皆様の役に立ちたいと思っただけではなく、あらゆる形での行動が実現しております。Et notamment dans le cadre des actions menées, les premiers ministres ont décidé de la création de deux comités, l'un sur le dialogue énergétique et l'autre sur la coopération nucléaire, dont les modalités ont été arrêtées par les ministres des Affaires étrangères et qui vont se réunir très bientôt. そういう背景がございますからこそ、両国の首相の間でこれからさらに2つの委員会を創設することによって関係を密接にしていかなければならないということが確認されました。一つは原子力を中心といたしますエネルギー政策について、そしてもう一つはこのエネルギーの中でも原子力の安全性ということに関しましての協力をお互いに確認し合うというもので、間もなくそういった委員会の作業が開始されることになっています。Et puis il ne faut pas oublier les manifestations symboliques, mais qui sont tout à fait importantes. Je pense au 14 juillet à Koriyama l'année dernière, et puis aussi une magnifique exposition du Louvre qui va circuler dans le Tohoku à partir du mois d'avril jusqu'à l'automne. このような形でさまざまなフランスの方からのお手伝いをさせていただいているわけでございますが、より象徴的ないくつかのイベントというのもございました。まずは昨年の7月の14日、フランスのナショナルデーですが、記念レセプションを私どもは郡山の方で開催いたしました。そしてこれから先の一つの大きな催しといたしまして、ルーブル美術館展というのが東北を巡回することになっております。この4月から秋まで開催されます。Voilà, je voudrais juste dire deux mots en conclusion sur un peu l'état d'esprit dans lequel j'aborde ma mission au Japon. そしてここから今回私は日本に参りましたわけですが、どのような考えで大使として務めていきたいかということをご説明いたします。Le Japon comme l'Europe sont confrontés à des situations difficiles, une crise économique, la croissance faible, l'endettement. 日本はヨーロッパと同様に今非常に難しい状況に直面しているのではないかと思います。それは景気も必ずしも良くないということもございますし、またさらに経済成長も決して望ましい数字を得ていないということ、そしてまたさらに債務が非常にかさんでいるということもあろうかと思います。Et certains disent parlent de doute en fait à la fois sur l'avenir du Japon et de l'Europe. ですからこそ人によってはヨーロッパや日本の将来について不安感を募らせている人たちもいます。Ma conviction est qu'il ne faut pas douter et que nous devons avoir confiance. ですが私はそのような不安を募らせるべきではないと、そしてこれから先の私どもの将来に向けての期待というのを大いに膨らませていくべきであると考えています。Premièrement, en ce qui concerne le Japon, ce qui a beaucoup frappé en France, c'était l'extraordinaire courage et détermination du peuple japonais. それにはいくつか理由がありますが、まずは日本に関して申し上げますと、フランスではここの一連の出来事に対する日本の皆様方の勇気というものを大いに感銘を受けました。Et donc la conviction que le Japon va rebondir. ですからこそ必ずや日本は立ち直るというふうに私どもは確信しています。J'ai parlé avec toutes nos entreprises ici françaises au Japon. Elles sont très confiantes dans l'avenir de ce marché. Et m'ont dit combien, pour elles, le marché japonais était un marché puissant, exigeant, essentiel pour elles.
日本に参りましてから日本に進出しているフランス企業の代表と話をする機会がございましたが、誰もが日本市場に大いにこれからも期待をし、また信頼を寄せているというふうに言っていました。それはこの市場というのが非常に高い質を要求し、また難しい、確かに注文をつけるかもしれないけれども、非常にしっかりしたものであるから、これから先も日本での仕事を大切にしていきたいと言っていました。Et quand une entreprise française investit au Japon, c'est pour le long terme. ですからフランス企業が日本に進出をする際には長期的な視野に立ってさまざまな事業を展開しているというふうに考えています。Pour l'Europe, quand vous regardez, et je parle de l'Europe parce que vous savez que nous sommes un espace économique et politique en cours d'intégration dans lequel la France joue un rôle central et majeur. Si vous regardez l'Europe, ce sont 500 millions d'habitants. C'est le premier marché du monde et l'ensemble des gouvernements européens ont décidé de remettre les choses en ordre, qu'il s'agisse des déficits, de l'endettement, de la coordination des politiques macroéconomiques, du retour à la croissance. Un sursaut comme celui-ci et une détermination comme celle-ci, on ne l'avait jamais rencontré jusqu'à présent. そしてヨーロッパに関しまして、一国ではなくヨーロッパという言い方をさせていただきますけれども、それは今現在ご存知のように私どもがいろいろな形で努力をしながら統合に向けて努力をしているからです。その中で当然ながらフランスは中心的な役割を果たしているわけですが、ヨーロッパというのはその地域だけで5億人の人口を抱え、また世界一の大きな市場になっております。もちろんそれぞれの国が抱えている問題というのはあります。財政赤字であったり、また課題なる債務であったり、またマクロエコノミーということに関しましてはなかなか調整が難しいということ、また希望するような経済成長率が得られないということもあります。しかしながら今まで以上にそれぞれの加盟国が努力をし、今現在の状況から何とか脱却しなければいけないと努力をしているところです。Et donc ma conviction, c'est que l'Europe et la France donc, et le Japon ont beaucoup de choses à faire encore ensemble, en plus de ce qu'elles font déjà. C'est-à-dire que nous avons un potentiel de relations et de coopération qui n'est pas totalement exploité et que nous devons pleinement exploiter. ですから私が確信しておりますのは、日本、EU、そしてフランスは、これからも協力し合うことによって、さらに大きな成果を上げることができるのではないかというふうに考えております。確かに今までも協力体制というのは実現しておりましたけれども、まだまだ潜在的な可能性というのを秘めていると。そしてそれをこれから先大いに前面に出して、そしてこれから先の協力というのを強化していくのが私に与えられた役目だと思っています。Cela vaut pour la culture, j'en ai parlé, mais je voudrais simplement signaler que nous allons ouvrir cette année un nouveau grand lycée français international à Tokyo, vraiment un bâtiment magnifique. 文化においてもそれは全く同じであるというふうに考えております。とりわけ一つご紹介をさせていただきたいのが、この秋の新学年から新しいフランス人学校リセがスタートすることになっております。これは国際的な国際色を非常に前面に出したもので、建物も大変に立派なものが間もなく完成することになっています。Pour l'économie, donc, il y a l'accord de partenariat économique avec l'Union européenne. そして、経済に関しましてはこれから先どういう形でパートナーシップが実現できるかということが大きな課題になってまいります。Il y a la science et l'innovation, et de ce point de vue-là, moi en ce moment je reçois tous les jours des délégations de centres de recherche, d'universités, pour justement avoir de nouveaux accords de coopération. Et la France et le Japon sont deux pays très attachés à la science et deux pays d'ingénieurs. さて科学、そしてまたイノベーションに関しましてもこれから先大いに期待ができるのではないかと思います。ここ連日私はフランスからの研究所やまた大学からのデレゲーションを受け入れておりまして、日本との今後の協力を実現したいということで大変に多くのフランスの機関が興味を持っております。Et puis nous sommes deux économies avancées, deux démocraties anciennes qui évoluent dans un monde qui change extrêmement vite, avec des nouvelles puissances qui émergent. Et donc, il est très important que nous coopérions
parce que nous avons la même aspiration à la sécurité, la même aspiration à la croissance de nos économies avancées, et donc la protection de nos intérêts. Et puis également la même vision en termes de valeurs. Et donc nous devons ensemble nous serrer les coudes, marcher la main dans la main pour défendre cette vision dans la nouvelle définition d'une gouvernance globale qui est à l'œuvre au sein du G8 ou du G20. そのような状況の中におきまして、フランスもまた日本も、経済大国であるだけではなく、古くから民主主義というのを大切にしてまいりました。そのような共通点というのはたくさんあるわけでございます。これからまたさらにおそらく多くの分野におきまして協力をしなければならないと思いますし、また同じ方向性を向いているということをいくつかの機会に確認しております。それは安全保障の面においてもそうですし、またこれから先成長に支えられた経済の在り方というものについても全く同じような考え方をしているかと思います。また共通の価値観というのも共有しております。ですからこそ私どもはとりわけ非常に不安定なこの国際社会の中におきまして、今までにはないような力をつける国が出てきております。そういった国々に対しましても十分に対応できるように、また世界的なガバナンスということが G8 や G20 で求められているわけですが、それらの課題に対しましても共に協調し合いながら一つの目的に向かって歩いていくべきではないかと考えています。Voilà, et donc mon souci, c'est d'être un artisan à ma modeste place du resserrement de cette coopération. Chacun d'entre nous peut y participer. Je crois qu'il faut le faire avec détermination et pragmatisme, mais je crois que fondamentalement, nous devons avoir confiance en nous-mêmes et en l'avenir. このようにさらに日本とフランスとの関係が密接になるよう、そしてまた多くの分野での協力ということが実現するように、私なりに微力ではございますけれども、一職人として何らかの形で協力ができれば幸いであるというふうに思っております。私どもすべての人間がそれぞれの与えられた場所で何らかの役目を負っていくべきであると思っております。そのような形で私は信頼感というのを持ちながら前進してまいりたいと考えています。ありがとうございました。大使どうもありがとうございました。非常に整理された日中関係の現状分析と決意を表明されたと思います。早速大使おっしゃられましたけど、2月6日の日に福島に行かれて、福島県知事との会談もされたそうです。大使のお話を受けてですね、会場の方からちょっと質問の方を出していただきたいと思うんですけれども、こちらの方からさせていただきますので、近くのマイクを使って、質問をしていただきたいと思います。その際所属とお名前を言っていただければと思います。それではどなたかトップバッターを切られる方いらっしゃいますか。どうぞ。毎日新聞の福島と申します。まもなく東日本大震災から1年となります。日本は復興の努力の最中にありますが、復興の原動力は経済であり貿易であります。大使は日本と EU の経済連携協定について、触れられましたが、今年中に正式な交渉を開始するには、どのような条件が満たされるべきだと考えられていますか。2つ目に、最初の冒頭には触れられていませんでしたが、今年はフランス大統領選挙がある年です。フランスの欧州債務危機への取り組み、あるいは日仏関係について、
どのような変化があるか、あるいはないか、お話しいただければと思います。ありがとうございます。Merci beaucoup. Donc il y avait deux questions. Tout d'abord, en ce qui concerne l'ouverture et donc l'accord de partenariat économique, comme vous le savez, actuellement, nous sommes dans un exercice de préparation qu'on appelle un exercice de scoping pour d'identification des différents paramètres de ce que pourrait être un accord de partenariat économique qui comportera donc un accord de libre-échange. はい、ありがとうございます。最初の質問に関しましてですけれども、経済協定ということですね。今現在の段階といたしましては、どういったパラメーターを正確に定義すべきなのかというようなことを両方でサンプリングをしているような状況ではないかと思います。その中には当然 FTA のために何が必要なのかということも含まれてまいります。L'objectif est d'avoir en 2012 donc une ouverture des négociations. La France y est favorable. Mais naturellement, ce que nous souhaitons, c'est que nos entreprises soient convaincues de l'intérêt de cette ouverture, c'est-à-dire que des grands progrès soient faits sur les barrières non tarifaires, qui notamment pénalisent certains de nos secteurs. Je pense à l'agroalimentaire, à la pharmacie par exemple, et également à l'ouverture des marchés publics, parce que les marchés publics japonais sont particulièrement fermés et donc les Européens, ce n'est pas uniquement les Français, c'est l'ensemble des Européens, estiment donc que ce serait pour avoir un accord de libre-échange, il faut avoir une plus grande ouverture des marchés publics. まず私どもの目標といたしましては2012年度中に交渉を開始するというものです。そしてフランスはもちろんそれに対しまして賛成をしているわけでございますけれども、私どもといたしましてもやはりフランス企業が納得をするような形に持っていかなければならないというのが重要な課題であるというふうに思っております。それがためには非関税障壁の撤廃ということがやはり大きいのではないかと思います。苦労している分野といたしましては農産物の加工品であったり、またさらに薬品関係、また政府調達といったような分野があります。これらの分野におきまして日本の市場が開放されることを私どもは非常に強く望んでいるところでございます。これはフランスだけではなく EU 全体がそのように希望しています。S'agissant des élections en France, effectivement, il y aura deux élections très importantes, les élections présidentielles en avril et en mai, il y a 2 tours, et puis les élections législatives au mois de juin. そして、選挙について、最初に大統領選でございますが、2回戦の決選投票まで参りますので、4月、5月ですね、そして6月になりますと、それを受けた形での、総選挙が行われます。L'effort de rétablissement de la croissance économique en Europe et puis de meilleure gouvernance de la zone euro et également de la discipline, sur la discipline budgétaire, ceci ne sera pas modifié. そうした中で、EU 内におけるまずはさまざまな取り組み、とりわけ経済成長率を再びプラスに転じさせるということ、またさらに全体的なガバナンスの必要性、またそれだけではなく私どもが財政に関しまして守らなければならない規律といったようなことに関しましては一切方向性が変わることはありません。Il peut y avoir des inflexions, des nuances en fonction de ceux qui gagneront les élections, mais la direction sera la même. もちろんその選挙の結果によって多少のニュアンスというのは変わってくるかもしれませんが、少なくともフランスが目指している方向性が変わることはございません。Quant aux relations franco-japonaises, il y a vraiment une entente, j'allais dire, bipartisane, c'est-à-dire quels que soient les partis, que ce soit à la gauche ou à droite, pour renforcer la relation avec le Japon. また日中関係に関しましては政権が右になろうと左になろうとそれは一切変わりがなく、これからも日本との関係の強化ということはいずれも望んでいることでございます。Le Japon fait consensus en France.
つまり日本に関しましてはフランス国内でのコンセンサスが得られているんです。ありがとうございました。それでは次の質問に行きたいと思います。どうぞ。どうも大変ありがとうございます。日本経済新聞の住谷と申します。先ほど大使は日本とヨーロッパの経済連携の強化の大切さを訴えられました。その一方で日本政府はですね、今、TPP、環太平洋経済連携協定という交渉をまさに始めようとしています。その中ではもうあらゆる分野、例外なしにですね、障壁を撤廃して、完全な自由貿易を達成しようという方向性で動いています。この日本のですね、外国との経済協力の方向性が環太平洋、特に米国、アジアの新興国とより親密になっていくということを考えると、これは杞憂かもしれませんが、日本とヨーロッパ、そして日本とフランスの経済関係がより希薄になってしまうのではないかという心配もあります。そうした懸念に対して、大使は具体的に何かお考えがおありであればお聞かせ願いたいと思います。2つ目よろしいでしょうか。オープンスセチューのクエスチョンテペルソネル。お休みの日は趣味として何かやっていらっしゃいますか。熱中されていることってございましょうか。Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous sommes dans une économie mondialisée et un pays comme le Japon, qui est la troisième économie du monde, avec des entreprises qui sont parmi les plus grandes du monde, doit avoir une vision globale. Et donc je ne crois pas qu'il faille présenter, je crois qu'on il ne s'agit pas pour le Japon, je pense, de faire un choix entre l'Europe ou l'accord de partenariat économique avec l'Union européenne ou le TPP. Ce doit être les deux. C'est le sens d'ailleurs de ce que nous avait dit, de ce qu'avait dit le Premier ministre Noda à M. Juppé donc, en janvier lorsqu'ils se sont rencontrés, où le Premier ministre Noda avait bien marqué l'intérêt du Japon pour un démarrage donc cette année des négociations sur l'accord de partenariat économique. Et je crois que c'est notre intérêt vraiment de renforcer nos relations. ありがとうございました。今非常にこの国際社会全体のグローバル化が進んでいる中で、日本の置かれた立場を見てまいりますと、世界第3位の経済大国であるということ、そしてその経済を支えているのは世界規模の大きな企業がたくさんあるということが言えるかと思います。その中で日本といたしましてもやはりグローバルなものの見方というのをしていかなければいけないかと思います。ですから例えばその TPP の方に重きを置くのか、それとも逆にそのEU との関係をこれから先強化していくのかというどちらか一方を取るということではないのではないかと私は考えています。今年の1月にジュペ外相が来日をいたしました際にも野田総理とお会いをいたしまして、その時にも私が今申し上げたようなことをご本人もおっしゃっていらっしゃいました。これから先2012年度中にヨーロッパとのこれから先の経済協力に関しましても実際に話し合いを始めたいということをおっしゃっていらっしゃいましたので、決してどちらか一つが希薄になるということはないと考えます。Nous devons aller chercher la croissance partout et donc par conséquent on doit s'intéresser à tous les marchés et le marché européen est le premier marché du monde.
今現在、経済成長率というのは、自らがつかみ取るために動かなければならないものだと思っております。つまり、非常に大きな市場があれば、そちらの方に向かっていくのは当然であり、先ほども申し上げましたように、EU の市場というのは、今、世界で最も大きなものになっています。S'agissant de mon passe-temps le week-end, depuis que je suis à Tokyo, en fait, je fais du vélo, la bicyclette, pour découvrir Tokyo à bicyclette. そして、余暇ですけれども、週末、今現在何をしているかということについてお話をいたしますが、こちらに赴任してまいりましたから、週末時間があると、東京都内を散策しておりますが、自転車で散策しています。C'est un formidable moyen pour voir la diversité des quartiers de Tokyo, qui est extraordinaire, et d'apprécier, parce que moi je suis un amateur d'architecture, les remarquables réalisations d'architecture réalisées à Tokyo depuis une dizaine ou une quinzaine d'années. C'est un véritable laboratoire, un festival d'architecture contemporaine. 私自身、この自転車で散策をしているわけですけれども、一つの地域から地域に行って、その違いに驚いたり、また大変に楽しんでいるという状況です。私自身、大変に建築に興味がありますので、ここ10年から15年ぐらい、この東京都内で建てられた建物の珍しさ、また面白さというのは目を見張るものがありまして、まさしく建築のお祭りのような、そういった街だなというふうに見ながら自転車を漕いでいるところです。ありがとうございました。それでは次の質問どうぞ。毎日新聞の西川と申します。2つ質問がありまして、1つはEU の対中武器禁輸問題についてのフランスの立場をお伺いします。2000年代半ば、シラク大統領の時に、フランスはかなり積極的に対中武器禁輸解除をいたしました。その後、それは下火になってますけれども、現在、フランスは対中武器禁輸でどういう立場かというのを一つお伺いしたいと思います。もう一つはですね、G8 の問題でございまして、大使は長らく G8、G20 をやられてきて、一時G8 はもう G20 に代替されると、G8 は必要ないというのがフランスでも起きてたように思われますけれども、大使自身はG8 の今後、どのように考えられていますか。やはり重要であると、依然としてそれなりの意味があるのか、それとももう G20 に代替されていくんではないかと、そのあたりのご意見を伺いたいと思います。Merci beaucoup. S'agissant de la Chine, la position de la France donc depuis un certain nombre d'années est que maintenant l'embargo peut être levé avec ce pays. Nous sommes dans une situation très différente de celle qui prévalait il y a plus de 20 ans quand il a été établi. Cela dit, ce n'est pas encore un sujet, c'est un sujet qui est toujours un sujet de discussion en Europe et ce n'est pas une question urgente. 中国に関してですけれども、確かにこの武器輸出に関しまして、エンバーゴの方をすでに解除してもいいのではないかというふうにフランスは言っていることは事実でございます。これは20年前の中国と今現在の中国を比べれば明らかなことだと思いますが、もうその政治的な体制、そしてまた態度が大きく変わってきたということが言えるかと思います。ですが、ご存知のようにまだ EU の中でも明確な一致を見ていないところもございまして、この件に関しましては今すぐ速やかに何らかの解決策が出るというものでもないというふうに考えます。Donc il y a une continuité dans notre position, tout en étant très attentif naturellement aux observations qui sont faites par les autorités japonaises. ですからこの点に関しましてはフランスのお考えというのは変わることはないというふうにお考えいただいてよろしいのかと思いますけれども、ですが、日本側からのさまざまなご示唆に関しましても私どもは十分に注意を払ってまいります。
S'agissant du G8 et du G20, nous pensons que le G20 est nécessaire parce que il tourne autour des questions de résolution de la crise économique et de coordination des politiques économiques, et que donc il faut que toutes les grandes économies soient autour de la table, à la fois les économies avancées et les économies émergentes. そして G8 と G20 に関してのご質問ですけれども、まずは G20 の方からお話をしてまいりたいと思いますけれども、これはこれから先も必要な組織であるというふうに考えております。それはなぜかと言いますと、やはりこれから先先進国はもちろんのこと、それから後発の経済大国になろうとしている国々に関しましても、お互いのおそらく経済面での調整というのは必要ですし、またそれを話し合う場というのは必要不可欠であるというふうに考えます。Mais nous pensons que le G8 est toujours nécessaire et très utile, mais il faut qu'il change de fonction et qu'il concentre son action sur les points sur lesquels il a une grande valeur ajoutée. そして G8 に関しましてですけれども、この G8 というのもやはり必要なものであるというふうに思いますし、また非常に大いに活用するべきであり、また役に立つ部分もあるかと思います。しかしながらその役目に関しましては、もしかしたら今までのものとは変えていかなければならないのかもしれません。つまり G8 が集まることによって付加価値が得られる分野においての話し合いというのがこれから主に重要になってまいります。C'est-à-dire s'occuper des questions qui concernent l'ensemble des économies avancées, puisque le G8 c'est un ensemble d'économies avancées. Ça a été le cas à Deauville, au sommet de Deauville l'an dernier, autour de la question de l'Internet, parce que jamais au niveau des chefs d'État et de gouvernement on avait parlé d'Internet alors que ça transforme complètement nos vies, l'économie. Et donc on a parlé d'Internet pour définir des principes communs. Et à cette occasion, le président de Rakuten donc, avait été invité à Deauville. そして、例えばこの G8 に関しましては、やはりその先進国としての経済の見方、また成長の見方というようなことにこれから先重きを置いていく必要があるのではないかと思います。ドービルで行われたのはそういった試みでございまして、今回例えばこの G8 に参加しております先進国の首脳としては初めて話し合いを持ったのではないかと思いますが、インターネットについて話し合いが行われました。これだけ私どもの毎日の生活に、そしてまたさらに経済に密接な媒体になったものはないと思います。それについて話し合いが行われまして、日本からは例えば楽天の代表の方に参加していただきました。Et puis le G8 ce sont des démocraties. Et la particularité du G8 c'est de pouvoir à la fois parler de questions politiques et de questions économiques et de relier les deux. Ce que ne peut pas faire le G20 qui ne s'occupe que de questions économiques. Et c'est ce qui a été fait au G8 aussi à Deauville l'an dernier, avec ce qu'on appelle le partenariat de Deauville, pour apporter une aide, un appui coordonné aux printemps arabes, donc à la transition politique dans les pays arabes. そしてまたさらに G8 が何よりも大切なのは民主主義の集まりであるということではないかと思います。つまり G20 に関しましては経済のみについて話し合いが行われますが、 G8 の場合には経済とそしてまた政治とをつなぎことが可能になってまいります。ですからこそドービルに関しましてはドービルのパートナーシップというのが発表され、アラブの春に関しましての先進国としての支援を表明したというような経緯がございます。Et comme vous le savez aussi, le G8 a adressé ces dernières années des messages très fermes à la Corée du Nord et donc il doit continuer de le faire. そしてまたここ最近では毎回必ず G8 として北朝鮮に対しましても厳しいメッセージを発信しております。こういったことというのは続けていかなければなりません。ありがとうございました。どうぞ。Monsieur l'ambassadeur, permettez de vous dire un petit mot en français. Et bienvenue au Japon et nous vous souhaitons un grand succès dans votre mission et un défi dans une période inexceptionnelle de notre histoire après la crise tsunami et nucléaire. Oui, donc.
Oui, alors également, j'aimerais exprimer notre gratitude à nos amis français qui prêtent la main d'assistance à la région affectée par tsunami et la crise nucléaire. Et je me suis rendu sur place à Ishinomaki avec votre délégation et votre conseiller, notre grand ami, M. Jules Hillman, pour constater l'aide, c'est une petite mais très importante, très émue, c'est l'aide aux éleveurs des huîtres de la France. Alors, c'est une action très encourageante et je vous remercie de tout nos cœurs. で、質問なんですけど、簡単です。大使の年齢を伺うと極めて若い、従来の大使はもっと年配の方だったと思うんですが、これはフランス外務省の日本に対する姿勢方針が従来と変わってきたということを意味しているんでしょうか。Merci, tout d'abord, merci beaucoup. Tout d'abord, Subarashi, bravo pour votre français. Vous avez très gentiment donc fait allusion à donc notre coopération à Ishinomaki. Je crois qu'elle est sur ces élevages d'huîtres. Elle est très représentative de cet esprit de la coopération entre le Japon et la France. まず大変に素晴らしいご堪能なフランス語でお話をいただきましたことにお礼を申し上げたいと思います。そしてそのフランス語でおっしゃってくださった部分の中で石巻でフランスがお手伝いをさせていただいたことについて言及してくださったのですけれども、牡蠣の養殖業者にフランスの方からお手伝いをさせていただいたという経緯がございますが、これはまさしくその日本とフランスとの協力の一つの象徴的な形ではないかと思います。Il y a plus de 40 ans, en France, il y a une maladie qui a affecté les naissins d'huîtres, les élevages d'huîtres. Et l'industrie de l'huître, si je puis dire, en France, a été sauvée par des naissins qui sont venus du Japon. 実は今を遡ること40年前のことですが、フランスで牡蠣が全滅の危機に陥りそうなことがございました。その時にフランスの牡蠣産業を助けてくださったのが日本の方々で、日本の牡蠣の稚魚を送ってくださることによりまして、フランスの牡蠣産業を助けていただきました。Et lorsque les éleveurs d'huîtres en France ont appris la catastrophe, donc le tsunami qui avait complètement ravagé les élevages d'huîtres sur cette partie de la côte japonaise, ils se sont souvenus et ont décidé d'amener des naissins français pour rétablir les élevages japonais. そして今回の津波によってこの東北の一帯で牡蠣が全滅したというような話を聞きましたフランスの業者の方が今回はお返しをしたいということで逆に稚魚の提供をさせていただきました。Et cela a un nom. 実はそれは名前があると聞きました。お返し。お返しというふうに言われています。S'agissant de l'âge, je vous remercie beaucoup du compliment. Je parais peut-être jeune, mais en fait, je ne le suis pas tant que cela. さて年齢のことについて触れていただいて大変にありがたいのですけれども、実は若く見えるかもしれませんが決してそんなに若くはございません。Et j'ai eu des prédécesseurs plus jeunes que moi. そして私よりも若かった大使もいました。Donc n'y voyez aucun signe. ですからそこに何か意図があるわけではございません。Même si d'une façon générale, il y a un rajeunissement des ambassadeurs en France, on essaye de promouvoir les jeunes.
確かに今現在フランスでは、大使の若返りというのが図られているかもしれません。全体的に若い外交官が任命されるようになってまいりましたが。Et je pense que le message, enfin ce qu'a voulu faire le gouvernement en m'envoyant ici, c'est précisément moi qui m'occupais du G20 et du G8, de me nommer au Japon pour précisément développer cette coopération entre deux pays qui ont une vision du monde et qui doivent renforcer leur coopération pour promouvoir un monde plus sûr et plus prospère. もしも私を日本に任命することによってフランス政府が何か意図していることがあるとすれば、それは今まで G8 と G20 を担当してきたというようなことがあるのかもしれません。つまりこれから先の日仏間の協力というのをより強固なものにすることのできる人間ではないかというふうに思ってもらえたのではないかと思います。それは理由といたしましては、よりこれから確かな、そして安全な、そしてより豊かになっていく社会のために貢献するために私はこちらに派遣されたのかもしれません。Mais comme je vous l'ai dit, je suis dans cette tâche un artisan avec beaucoup d'autres et vous avez vous aussi votre rôle pour qu'on travaille tous ensemble pour un monde mieux régulé et plus sûr. より確かな、そしてより規制のされた世の中のために私一人が働いているわけではなく、先ほども申し上げましたように私は単なる一職人だと思っております。そうしたためにはここにご出席の皆様方もそれぞれに果たし得る役割があると信じています。ありがとうございました。ちょっと時間が過ぎております。大使館の方でこの後名刺交換の機会をちょっと作っているということなので、もしありましたらその際にでもちょっとしていただければと思います。大使今日が初めてのそのプレスとの活動ということで、日本記者クラブを場所に選んでいただきましてどうも本当にありがとうございました。大使に記者クラブの方からちょっとプレゼントを差し上げたいと思います。ありがとうございました。